Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետին օրհնութեամբ եւ տնօրինումով Կիրակի 12 յուլիս 2015-ին Սուրբ եւ Անմահ Պատարագի ընթացքին Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան միաբանութեան 13 աբեղաներ, հոգեշնորհ Տէր Արտակ աբեղայ Արապեան, հոգեշնորհ Տէր Վարդան աբեղայ Թաշճեան, հոգեշնորհ Տէր Հրանդ աբեղայ Թահանեան, հոգեշնորհ Տէր Շնորհք աբեղայ Աշըգեան, հոգեշնորհ Տէր Պօղոս աբեղայ Թինքճեան, հոգեշնորհ Տէր Պետրոս աբեղայ Մանուէլեան, հոգեշնորհ Տէր Յովհաննէս աբեղայ Սաղըճեան, հոգեշնորհ Տէր Տաճատ աբեղայ Աշըգեան, հոգեշնորհ Տէր Նշան աբեղայ Լախոյեան, հոգեշնորհ Տէր Պարոյր աբեղայ Շերնեզեան, հոգեշնորհ Տէր Գարեգին աբեղայ Շխրտըմեան, հոգեշնորհ Տէր Սմբատ աբեղայ Սապունճեան եւ հոգեշնորհ Տէր Զարէ աբեղայ Սարգիսեան ստացան վարդապետական մասնաւոր իշխանութեան չորս աստիճանները։ Պատարագի ընթացքին Տէրունական աղօթքէն անմիջապէս առաջ ձեռնադրիչ սրբազանը, Ատրպատականի հայոց թեմի առաջնորդ գերաշնորհ Տէր Գրիգոր եպիսկոպոս Չիֆթճեան շարականի երգեցողութեամբ առաջնորդուեցաւ Մայր Տաճարի ատեանը։ Ձեռնադրիչ սրբազանը նախ խարտաւիլակին Մայր Տաճարի լուսարարապետ գերապատիւ Տէր Սիփան ծայրագոյն վարդապետ Քէչէճեանի միջնորդութեամբ կատարեց ընծայեալ աբեղաներուն հաւատքի քննութիւնը։ Անոնք նզովեցին բոլոր աղանդաւոր հերձուածողները ու անոնց ուսուցումները եւ հաստատեցին իրենց հաւատարմութիւնը ուղղափառ դաւանանքին ու անոր ջատագով բոլոր հայրապետներու ուսուցումներուն։ Ապա ձեռնադրիչ սրբազանը շնորհեց Սուրբ Գրիգոր Տաթեւացիի կողմէ սահմանուած վարդապետութեան մասնաւոր իշխանութեան չորս աստիճանները եւ յանձնեց վարդապետական գաւազանը։ Քարոզի ընթացքին սրբազան հայրը անդրադարձաւ վարդապետական աստիճանի պաշտօններուն եւ կարեւորութեան մեր եկեղեցիէն ներս։ Ապա իր խօսքը ուղղելով ձեռնադրեալներուն ըսաւ. «Այս ձեռնադրութեան հիմնական դրդապատճառը եւ գլխաւոր նպատակը Աստուծոյ խօսքին աներկիւղ քարոզութիւնն է, որ այսօրուան Աստուծոյ մարդէն, հոգեւորականէն պահանջուելու պէս կ'ակնկալուի։ Մեր հաւատացեալ ժողովուրդը աներկիւղ քարոզիչներուն ակնկալիքը ունի, որովհետեւ այսօրուան աշխարհը դէպի կրօնական շփոթութիւն եւ ծայրայեղութիւն ու միւս կողմէն դէպի մշակոյթներու միաձուլումի գահավէժ ընթացող աշխարհ է, եւ այս իրարանցումին մէջ բնականաբար քրիստոնեայ ժողովուրդները եւ քրիստոնէական եկեղեցին տագնապի կը մատնուի։ Հետեւաբար ամէն բանէ առաջ քրիստոնէական եկեղեցին իր տագնապէն դուրս բերելու համար ճշմարիտ քարոզիչներու կարիքը ունի»։ Վերջապէս սրբազանը շնորհակալութիւն յայտնեց Նորին Սրբութեան իրեն ընծայած այս առիթին համար եւ շնորհաւորեց միաբանութիւնը։ Պատարագէն ետք Վեհափառ Հայրապետը Վեհարանի գրասենեակին մէջ ընդունեց հայ եկեղեցւոյ նոր ձեռնադրուած վարդապետները Գրիգոր Սրբազանին եւ Սիփան ծայրագոյն վարդապետին գլխաւորութեամբ եւ իր օրհնութիւնը տուաւ անոնց։ Նշենք, որ օր մը առաջ, շաբաթ 11 յուլիս 2015-ին Պիքֆայայի Սուրբ Աստուածածին վանքին մէջ աբեղաները ներկայացուցին իրենց աւարտաճառերը։ Հանդիսութեան նախագահեց Սուրբ Աթոռոյ գահակալ Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետը, ներկայ էին միաբան հայրեր եւ դպրեվանքի ուսանողները։